بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шуга, мехка эфире «Иман» яха программа. Дала шийна чухь зулам де хьарам даь долча биъ беттах цхьа бутт бар-кх Раджаб бутт. ХӀанз чаккхенга кхача болабеннаб из. ТӀаккха Ӏаламнаха яхачоа, укх тӀехьарча деношкахь Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, сигала ваьккха бийса нийсъеннай. Тахан цох кхетадаь хургда вай хаттараш. Из белгалде вай студе венав дийша саг Хайрийнаькъан Ӏабдул-Малик. Ӏабдул-Малик, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. АллахӀа беркате долда хьа цхьавар. Ӏабдул-Малик, из Даьла Элча, Ӏалайхи ссалату вассалам, сигала ваьккха волча бийса, الإسراء والمعراج аьнна оал цох Ӏарбий меттала. ХӀанз мишта хиннад белгалде вайна хьоахаде. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأصلي وأسلم وأبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Раджаб бутт ба вайна дӀабодар. Дала ший бусалба наха беркате болба из. Амин. Дала хьарам баьча биъ беттах цхьа бутт ба из. ТӀаккха Ӏа яхача тайпара الإسراء والمعراج яхаш дола хӀама да Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, нийсденна. Из цун дата, из фу хиннай, малагӀча хана чухь, малагӀча бетта чухь, малагӀча шера чухь Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Маккара цу Байтул-Макъдисе, Иерусалиме дӀавигав, и цигара сигаленашкахь Дала шийна тӀавигав из. Из мича хана хиннад, Ӏаламнаха юкъе боккха къовсам ба. Из къовсам цхьа 15 къовл хьадац аьнна алал, цхьа 15 мнени хьаяц аьнна алал, иззал дукха разногласеш я цига. ТӀаккха цхьачар, Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо хӀижрат далалехь, Мадинате из дӀавахалехь, цхьа шу хьалха хинна хӀама да из, йоах. Цхьачар кхо шу хьалха хинна хӀама да из, йоах. Даже шерашкахьа къовсамаш да латташ. Шерашкахьа даже ер ма дий аьнна белгало йолаш хӀама дац цига. ТӀаккха бетта даже, денош, тем более боккха къовсам ба. ТӀаккха имам Нававийчо, Дала къахетам болба цох, цун цӀерагӀа кхаь тайпа мнени йоах. Цо цхьаннахьа ший жайнашкахьа Раджаб бетта чухь хиннад из аьнна аьннад. 27-гӀча бийсан. Цхьаннахьа РабиӀул-Аввал бетта чухь хиннад из, йоах. КхоалагӀча метте йоах цо РабиӀул-Ахир бетта чухь хиннад из, йоах. ТӀаккха из къовсамаш да цига. Белгала из бийса мича хана хиннай ховш яц, бутт белгала Ӏаламнаха тайп-тайпара дувц, даже шу белгала ер да аьнна ала хӀама дац цига, йоах. Ну, барт бар фуд, цхьоагӀо яр фуд, Ӏаламнаьха ижмаӀ хиннар фуд, Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хӀижрат далалехь, Макка волча хана, цу периода хиннад аьнна. Цунгахьа цхьаккха разногласи яц. И из Исраъ-МиӀраж яхар, из мича хана хиннад, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, чӀоагӀа хало а, бала а, гӀайгӀа а тӀакхаьча ха хиннай из. Пайхамара даь-воша Абу ТӀалиб дӀакхалха, эггара чӀоагӀа цун оагӀув хинна, дӀаэтта хинна, Къурайш тайпа кераста наха духьал латташ, Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цо уж хьа ца кховдийташ, во хӀама ца оалийташ. Бакъда кераста волаш ше дӀакхалха вале а, но Пайхамар чӀоагӀа, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, га даьккха саг хиннав из. ТӀаккха Хадижа, Даьла раьза хилва, Пайхамара фусам-нана, из а цун оагӀув хинна дӀаэтта кхалсаг хиннай. Материально, морально, долча хӀаманна цун гӀо-новкъостал деш, иштта лаьтта саг я. Из а дӀакхалха ха хиннай. ТӀаккха из ши саг дӀакхалхачул тӀехьагӀа Ӏамул-Хьузн аьнна цӀи яьккхай цох. ГӀайгӀан шу да-кх ер, иштта год печали аьнна, сиратага иштта саца шу да из. Иззал Пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, гӀайгӀа яр. ТӀаккха дӀа ТӀоифе ваха шахьаре, цигарча наха шийна гӀо дар сатувсаш, цигарча наха иман диллар сатувсаш, цигарча наха шийна оагӀув хьаллоацаргболаш, юха укх Къурайш тайпа Маккарча кераста наха ший даӀват хьадергдолаш, шийна иштта тӀехьа оттаргболаш, цхьа сатувсарг долаш цига вахавар из, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цигарча наха бераш шоай нах хьаарабаьха, цунна кхерий деттийташ, цхьа во цигара из човхавеш, цунна йитта-йитта, цигара хьавена ха хиннай из. ТӀаккха ваха а вала моттиг хиннаяц Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Цигача Пайхамаро ше дувц, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Сахьихьул-Бухари, Сахьихьул-Муслима шиннахьа денад из къамаьл, цхьан бус Хьижр, цу КаӀбата гонахьа йоаллаш йола лар я-кх из, хиннача сага хов из, вешта ХьатӀим оал цох, цу КаӀбата чуйоагӀаш я из, КаӀбатах лоархӀ из. КаӀбатах лоархӀ. Цу чу салоӀаш вижа уллар ше, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха иштта بين النائم واليقظان, геттара чӀоагӀа наб беш тхьайса алацар ше, йоах, иштта сома вацар ше, йоах. Иштта цу юкъе вар ше, йоах. Цигача Жабраил малайк, عليه السلام, тӀа а дийна, хьасомаваьккха ше, ше Ӏовилла, укхаза накъа болчара лакхера денз Ӏоволавенна, Ӏо цӀонга тӀа Ӏоотталца, Ӏохоадаваь, иштта моттиг йир шийна, йоах, Жабраил малайко, عليه السلام. Ӏо а хоадаваь, дог хьаарадаьккхар ше, йоах. ТӀаккха из дог дошо даь таза хиннад, и цигача Замзам хий чу долаш. Хьикматах а, иманах а хьалдиза хиннад из. Из таза. ТӀаккха цу хица дог пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Ӏо а дилла, юха ше хиннача метте из дог Ӏочуоттадаь, юха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из накъа дӀакъайла хиннаб. ТӀаккха цигара денз иман, хьикмат кхы а чӀоагӀа пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, совдаьннад. Вообще из накъа Жабраил малайко цунна хьаботтабар, цун дог кийчдар, из дилар хӀана хиннад аьнна аьлча, Ӏаламнаха кхозза хиннад из, йоах, пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Цкъа из зӀамига бер долча хана хиннад из, да, Хьалима ас-СаӀди йолча, из кхеве, воккхаве из Ӏованнача хана. Цу хана зӀамига бер долча хана дог хьа а даьста, цу чура хьаллуш шайтӀон, шайтӀан дакъа дӀа а даьккха, шайтӀа дунен из туллургвоацаш, Ӏехалургвоацаш, хьацӀенде Ӏочудилла хиннад. Юха шозлагӀа пайхамар, صلى الله عليه وسلم, эггара хьалха пайхамар ваь цох, Дала цунга вахьи доссадаь, из ха йолча хана, цу хана шозлагӀа цу хана хиннад, и кхозлагӀа тӀехьара дар, сигала воаккхача бус из кийчвеш. Цигара моттиг цунна лоалургйолаш, из Даьла йоккхий Ӏаламаташ, доккхий белгалонаш, Даьла низ хьабӀаргабайча, из вохаргвоацаш, кхетам чура ваьнна из Ӏовожаргвоацаш, иштта кийчвеш, кхозлагӀа иштта хиннад. Диъазгахьа диъаза хиннад аьнна ма дий, Ӏабдул-Малик, 10 шу даьннача хана хиннад аьнна сацадий? Диъаза хиннад аьнна доагӀа, пхезза хиннад аьнна доагӀа, шозза хиннад аьнна доагӀа из. Ну, цига дукха мел болча Ӏаламнаха баь соцам хӀанз, Ибну Касира, аз-Захабис, боккхагӀа бола муаррихунаш, историкаш ба уж, доводаш хьакхувлаш, цар кхозза мара хиннадац из. ХӀа, дӀахо диъаза, пхезза, шозза хиннад яхар, уж къовлаш, уж акъвалаш ийша да йоах цар, ийша мненеш я йоах. ТӀаккха цига пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу Жабраил малайко буракъ яхаш хьайба хиннад. Из буракъ яхар укх лаьттан тӀара хьайба дац из, Дала сигаленашкахьара ялсмалера кхувлаш хьайба хиннад из. Из хьайба хьа а доаладаь, Ӏооттадир сона, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха из цун куц ду пайхамаро, из описать ду, бӀарзал кӀезига лохагӀа дар из, верал кӀезига лакхагӀа дар из. Иштта цу юкъера дар из, йоах. КӀай долаш, цхьа геттара дӀаьха долаш дар из, йоах. ТӀаккха из буракъ яха цӀи ше от слова баркъ яхачугара да из. Баркъ яхар тӀоасагар да, молния. Цугара даьккха да из. ТӀаккха из тӀоасагар сиха Ӏокхоачаш вай лаьтта, сигаленашка из тӀоасагаш. Из мо сиха хиннад из, скорость сиха хиннай цун. Цхьачар от слова барракъа яхачугара да из, йоах. Барракъа яхар лепар, сиять дар. Иштта лепаш хиннад из. Иштта да аьнна дувц. ТӀаккха цу буракъа тӀа хьатӀахо аьнна аьннад Жабраил малайко вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم. Пайхамар цу тӀа хьатӀахо веча, из буракъа хьайба тохаденнад. Саг хьатӀа ца хайташ хул-кх, корзагӀа даьле. КорзагӀа даьлча, Жабраил малайко цу буракъага аьлар йоах: «أبمحمد تفعل هذا؟» ХӀай буракъ, ай, Мухьаммада мишта ду Ӏа укх тайпа хӀама, аьнна. ХьатӀа хӀана хайтац Ӏа, аьнна. ТӀаккха: «ما ركبك أحد أكرم على الله منه», аьнна, аьлар йоах Жабраил малайко. Жабраил малайко. ХӀай буракъ, укх пайхамарал лерхӀамегӀа волаш, укх пайхамарал кхы везагӀа волаш Далла гарга кхы саг хьона хьатӀа ма хайна вац хьона, аьнна. Ер Ӏа хьатӀа ца хайте, аьнна. ТӀаккха цигача из аьлча, буракъ геттара хьоцара хьатӀадеха, ший даьчох эхь хийтта, бехк хийтта пайхамара хьалхашка, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха дӀа а дижа, хьатӀахайтар сона из, йоах. ТӀаккха Ӏаламнах, хӀана да Сухьайлис ший сиратага описать ду, хӀана даь хиннад цо из, корзагӀа хӀана даьнна хиннад из, аьнна аьлча, хьалха дӀабаха пайхамарашка Дала ихтад из буракъ. Пайхамараш дӀай-хьай кхийлаб цо. Даьлера салам-моаршал хилда масса болча пайхамарашта. Из Байтул-Макъдис, Иерусалиме долаш долча маьждиге зерат де, цига ламазаш де, пайхамараш дӀакхийла хьайба да из. ТӀаккха тӀехьара цо дӀавига хиннар Ӏийса пайхамар ва, عليه السلام. ТӀаккха Ӏийса пайхамара, вай пайхамара юкъе дукха ха юкъе енай. 600 шу гарга ха юкъе енай цига. ТӀаккха иззал ха яьккхай цо кхы шийна пайхамар хьатӀа ца ховш. ТӀаккха иштта дукха ха яьккхарах, иштта из ха дӀагаьнаенна, иштта дӀадицденна диса хиннад из, йоах. Цудухьа корзагӀа даьнна хиннад из. Цига Буракъ хьатӀахайна Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цунца цхьана Жабраил малайк, عليه السلام, цунна хьатӀахайна, иштта новкъа бахаб уж бийсан. ТӀаккха из цох Исраъ оал. Из Исраъ Дала цун хьамарах бӀарчча сурата цӀи тиллай. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير, йоах Дала. Хьалхара аят иштта дӀадолалу из. Дала ше цӀена ва, тоам мел боацаш долча хӀамах ше цӀена ва, йоах Дала. Сай лай Мухьаммад, صلى الله عليه وسلم, бийсанна, бийса хиннай из, цу маьждига яхар Маккара Байтул-Макъдисе, Иерусалиме долаш долча маьждиге цига дӀавигав. Иштта АллахӀ ва со, йоах Дала, ше, шийна куц деш. Масса дола хӀама хозаш а, бӀаргагуш а ва ше, йоах Дала. ТӀаккха из Пайхамар дӀавигар цхьачар дувц, гӀан кхелахь хиннад из яхаш. ГӀан набарахь хиннад из яхаш. Ну, дукхагӀа мел болча Ӏаламнаха, салафаша баь барт ба, гӀан кхелахь хиннадац из, физически хиннад из. Ший бокъонца дегӀа дӀатӀахайна Пайхамар ше ваха хиннав. Иштта хиннад из. ТӀаккха цига дӀакхаьчачул тӀехьагӀа Байтул-Макъдисе. Цу сахьте дӀакхаьчаб уж, хӀана аьлча сиха додаш хьайба хиннад из, из мел сиха хиннад аьнна аьлча, цу Буракъе цхьаннахьа цо ког лайзача, шоллагӀа цо ловзаш бола ког, цун бӀаргаго хьа мел лоацаш йола расстояни, тӀаккха, الله أعلم, Далла дика ховх, цун бӀаргаго мел расстояни хьалаьца хургья. Иззал шоллагӀа ловзаш бола ког цига Ӏоловзаш хиннаб цо, йоах. Иззал сиха хиннад из. Дала ялсмалера дайта хьайба да из. А вешта аьлча, цу хана чухьа бетта бахьал никъ хиннаб из. Бутт бале а, 40 ди дале а, бетта цхьан оагӀорахьа, юха цӀавоагӀаш хилча, Макка цигара бетта ши бутт дӀабодаш хиннаб цига. ТӀаккха цхьан бус цига дӀавигав из. Цига дӀакхаьчачул тӀехьагӀа Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из Буракъ кхы дирсташ йоаккхаш хиннай из, нур туллаш хиннай из Буракъ. Вай говраш иштта кийчъю, иштта кийчъяь хиннай из. Иштта хьаяйта хиннай из. Из дирста цу маьждига наӀара гӀоз иллаб, кольцо. Цу гӀозах дӀабийхкаб из Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Из Буракъ хьайба дӀа а дийхка, дирста дӀайийхкай. ТӀаккха из дирста дӀайихкар маӀан фуд, тхьовра хьалха дӀабахача пайхамараша а, из Буракъ цига шоаш хьакхаьчача, цига из дӀайихкаш хиннай йоах. Цу гӀозах. Кхы а цун маӀан фуд, бахьан леладе дезаш хилар хьахайт цо. ТӀаккха из-м, из хьайба-м مأمورة من عند الله, Дала амар даьд, из цхьаннахьа гӀоргдац. Цу пайхамара гӀулакха хьадайтад из. Из дӀа а вига, юха бийсанна цӀа а вига. Даьла амарца да из, цхьаннахьа гӀоргдолаш дац. ХӀаьта а пайхамаро фу ду, صلى الله عليه وسلم, вайна хьахайташ, уммата хьахайташ, вайна цох хьокхам болаш дӀадийхкад из. ТӀаккха тахан современном мире вай хьалаьцача, хӀанз 21 век, машинаш я вайна. Из машина Ӏа Ӏооттаеш хилча, кизг хьалуза дезий, кизг хьалуза яхар да из. ЧӀег дӀатоха безий, чӀег дӀатоха яхар да из. Из маӀан долаш да из. Да, Даьла кхелах тешаш да вай, Дала даьр мара хургдац, но хӀаьта а бахьан леладе деза. Бахьан леладе деза. ТӀаккха хьанал бахьан, вай из дича вай нийса хургдолаш дола бахьан хьаде деза. ТӀаккха пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из дӀайихкачул тӀехьагӀа цу чу маьждиге дӀачуваьлча, ше мел болаш бола пайхамараш, хьалха мел хинна пайхамараш, элчаш ше бар цу чу Дала гулбаьбар сона, йоах, цу маьждига чу бараш, йоах. ТӀаккха пайхамарал хьалха дукха хьалха дӀакхалха ма бий уж, Даьлера салот-салам хилда массарашта. ТӀаккха Дала уж мишта цу чу вӀашагӀтехаб, Дала уж цу чу мишта гулбаьб аьнна аьлча, шоай синош а, шоай дегӀамашца Дала гулбаь хиннаб уж. Бокъонца реально цу чу хиннаб уж пайхамараш. ТӀаккха Жабраил малайко, عليه السلام, Ӏа царна дӀахьалхаваьнна ламаз дайта деза, имамал де деза аьнна, Жабраил малайко вай пайхамар хьалхаваьккхав. Из ше мел вола пайхамар тӀехьа оттаваь, вай пайхамар имам волаш, ши ракаӀат ламаз даьд цар цу чу. Ну, цар даь ламаз фуд, кхы ламаз парз даь мича хиннад, кхы сигала мича ваьккхав из. Цу хана ламазаш деш хиннад, Ӏуйран ши ракаӀат деш хиннад, сарахьа ши ракаӀат ламаз деш хиннад, да, ИбрахӀим пайхамара дин хиннад из хьадоагӀаш. Иштта ламаз дича, цох а бола хьикмат, цун мудрость фу я аьнна аьлча, ше мел болаш вола пайхамар из хьалхаваьнна вале, Жабраил малайко из хьалхаваьккха вале, из везагӀа хилар хьахайт цо. ЦаӀ, шоллагӀа цо хьахайтар фуд, цар мел денаш дола ди, хӀанз Муса пайхамар царца хиннав, Ӏийса пайхамар царца хиннав, тӀаккха из иудаизм, христианство, яхӀудият, насраният, из дин отменить деш хургда яхар да из вай пайхамара дин, аннулировать деш, вай шариӀат да. ТӀаккха из хьахайт цо, цига ламаз даь ше хьаараваьлча, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Жабраил малайко ши пхьегӀа хьатӀаера шийна, йоах. ТӀаккха цхьан пхьегӀа чу, цхьан када чу шура хиннай, шоллагӀа када чу чхьагӀар хиннад. Хьайна дезар хьаийце, ер дӀа мала. Цу хана чхьагӀар хӀана денад аьнна аьлча, цу хана чхьагӀар хьарам даь хиннадац. Хиннадац, да. Е ялсмалера чхьагӀар хиннад из, йоах. Ялсмалера чхьагӀар хьарам мичад. ХӀаьта Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, чхьагӀар хьа ца эцаш, шура хьаийца, шура маннай. Цига Жабраил малайко: «اخترت الفطرة», аьнна аьннад. Е «هديت وهديت أمتك» дале, иштта аьннад. Хьо нийсвеннав, хӀай Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьа уммат нийсденнад. Уммат нийсденнад. ХӀана аьлча, шура, ер как кхача санна хӀама да, унах цӀена хӀама я ер. Ер атта Ӏочуйода, цхьаккха зе далац укхох. Укхох тара хьо а, хьа уммат а нийсденна, ший фитратаца сага дегӀаца йолаш йола естество я-кх из, иштта хургда шун хӀама аьнна. Белгало я Ӏа харжар, хьа уммат къемата шу даллалца доха ца дохаш, гал ца доалаш, иштта дӀагӀоргда аьнна. Из белгало я хьона из аьнна. Цига из буракъ тхьовра дӀайихка ма латтий, цхьачар цу буракъаца юха хьатӀахайна сигаленашка хьалваха ва из яхаш дувц. Из Ибн Касира ший тарихагахь бакъ дац из, йоах. Буракъ цо дӀайихкача латта йисай. Цо дӀайихкача йисай из, юха сигаленашка Ӏокъалваьннача хана цу тӀа хьатӀахайна, ший дӀайихкача, юха цӀаваха ва из. ТӀаккха МиӀраж хьайоалаяьй цунна цигача уже. МиӀраж фуй, суллам, лоаме ба из. ТӀаккха из лоаме мишта ба, цун куц мишта да, الله أعلم, из ховр Даьла ва. Цу лоаман тӀагӀолла сигаленашка хьалъоттабаь хиннаб из, Жабраил малайки вай Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сигаленашка хьаллакхбала хьалболабеннаб. ТӀаккха цу лоаман гӀолла хьалхара сигале я, цу хьалхара сигаленга хьалкхаьчача, Жабраил малайко, عليه السلام, ниӀ хьаела аьнна дийхад. НиӀ къайла лаьттай хьалхара сигаленга. Цу тӀа ха деш хьуррасаш, малайкаш лаьттад. Малав цига аьнна, оаз хьаараяьннай. Жабраил малайк да со, аьнна аьннад. ТӀаккха цо фу хьахайт, тахан наӀара хӀама техача, малав цига аьнна аьлча, со ва аьнна ца оалаш, хьай йолаш йола цӀи яккха. Вайна гӀулакх да из хьахьехар. Жабраил малайк царел дезагӀа ма дий, масса долча малайкал. Со Жабраил малайк да, аьнна аьннад цо. Ший йолаш йола цӀи яьккхай цо. Малав хьоцар вар? Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха, «وقد أرسل إليه», иштта из воалаве аьнна дахийтадар хьо. ТӀаккха цхьачар маӀан доаккх, «وقد أرسل إليه», хӀара пайхамар ваьв из, элча ваьв из аьнна. Ну, цига нийсагӀа дар, да, Нававийчо, Ибн Хьаджар Ӏаскъаланис яхача тайпара, из воалаве, сигаленашка из хьалтӀавоалаве, Далла шийна духьал воалаве дахийтадар хьо. Дахийтадар ше. Цигачара ниӀ хьайийллай, ниӀ хьайийллача, Дала маьрша воалаволва хьо из, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, «نعم المجيء جاء», цун вар дикача метте да-кх, беркате метте да-кх цун вар, аьнна, малайко ловца баьккха, со хьалхарча сигаленашка дӀачуваьлча, Жабраил малайко аьлар шийга, йоах, ер хьа да Адам ва хьона, хьона бӀаргагур, عليه السلام. Хьай даьга салам ле, аьнна. Цунга салам далар ше, цо салам юхадерзар ше, «مرحبا بالابن الصالح والنبي الصالح», маьрша вагӀалва хьо, са дика воӀ, са дика пайхамар, аьнна, Адам пайхамаро моаршал хаьтта, иштта моттиг йир шийна, йоах. ТӀаккха юха шозлагӀа сигаленга хьалтӀадаьлар тхо, шоллагӀа сигаленга хьалтӀадаьлча, юха из мо хахоча малайко хаьттар, малав цига, Жабраил малайк да со, хьоцар вар малав, Мухьаммад ва, صلى الله عليه وسلم. Из воалаве дахийтадар хьо, дахийтадар ше, ниӀ хьайийллар, шоллагӀа сигаленга тхо хьачудаьлча, ер Яхья пайхамар ва, ер Ӏийса пайхамар ва, Даьлера салам-моаршал хилда царна. Салам ле ахарга, аьнна, салам далар ше, йоах. Цар салам юхадерзар, иштта моаршал хаьтта, кхозлагӀа сигаленга хьалтӀадаьлар тхо, цига Жабраил малайко, عليه السلام, ниӀ хьаела аьнна дийхар, ниӀ хьайийллар, хьоцар вар иштта Мухьаммад ва, из воалаве дахийтадар хьо, дахийтадар аьнна, ниӀ хьайийллар, тхо хьалтӀадаьлча, цига Юсуф пайхамар вар, عليه السلام. عليه السلام. Ер Юсуф пайхамар ва хьона, укхунга салам ле аьнна аьлар. Цунга салам далар ше, моаршал хаьтта, иштта йиълагӀа сигаленга хьалтӀадаьлар тхо, йиълагӀа сигаленга хьалтӀадаьлча, цига Идрис пайхамар вар, عليه السلام. Идрис пайхамарга салам ле аьнна аьлар, салам далар ше, салам юхадерзар цо, моаршал хаьтта, пхелагӀа сигаленга даьлар тхо, пхелагӀа сигаленга даьлча, цига ХӀарун пайхамар вар, عليه السلام. Ер ХӀарун пайхамар ва, укхунга салам ле, иштта моаршал хаьтта, цо салам юхадерзадаь, ялхлагӀа сигаленга даьлар тхо, ялхлагӀа сигаленга даьлча, цига Муса пайхамар вар, عليه السلام. Ер Муса пайхамар ва, укхунга иштта салам ле, салам далар ше, цо салам юхадерзар, цо моаршал хаьтта, ворхӀлагӀа сигале, тӀехьара сигале я из, цу тӀа даьлар тхо, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ВорхӀлагӀа сигале тхо даьлча, ИбрахӀим пайхамар вар, عليه السلام. Из ИбрахӀим пайхамар вайра шийна бӀарга Байтул-Маъмур яхаш маьждиг хиннад цу лакхе. Тахан из КаӀбат да-кх бусалба наьха маьждиг, эггара дезагӀа дар, наха хьажол деш. Цун нийсса духьал из мо цу хьисапе, ворхӀлагӀа долча сигален тӀа долаш дола маьждиг да из. Из Байтул-Маъмура букъ теха ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام, дӀатайжа, букъ теха латтар цу Байтул-Маъмура. Из фу маьждиг да аьнна аьлча, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, 70 тысяч малейк чудода цу чу цхьан дийнахьа. Уж дӀаарадоал, юха уж малейкаш юха дагӀац. ХӀара Дала хьа мел дайтараш, Даьла дийна, аргӀа хьа ца кхоач. По 70 тысяч малейкаш чу долаш, Ӏибадат деш дӀаарадоалаш. Иштта цкъачунна хинна малейкаш кхы юха дагӀац. ТӀаккха цо хьа хайт, иззал дукха да малейкаш сигаленашка. «وما يعلم جنود ربك إلا هو», йоах Дала. Из малейкаш мел да, цар боарам, численность мел я, АллахӀа мара хац хьона, йоах. Иззал дукха да уж. ТӀаккха Ӏибадат деш, ламаз деш, тӀаваф деш, иштта Ӏибадат деш да уж цу чу. Цига ИбрахӀим пайхамар ва ер, хьа да ва ер аьнна, Жабраил малайко аьлар шийга, йоах. Да ва алар бахьан фуд, ИбрахӀим пайхамара воӀ ИсмаӀил, цу ИсмаӀила тӀехьенах ва вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Ер хьа да ва, хьога салам ле аьнна, салам далар ше, салам-моаршал юхадерзадир шийна. ТӀаккха маьрша воагӀалва хьо, са дика воӀ, са дика пайхамар, аьнна, моаршал хаьттар шийга, йоах. Цига «أقرئ أمتك مني السلام», аьнна, аьлар, йоах ИбрахӀим пайхамаро. Хьай умматага согара салам-моаршал кхайкаделахь, аьнна. ТӀаккха вай уммат фу уммат да? ИбрахӀим пайхамаро ше, عليه السلام, салам-моаршал кхайкадаь уммат да-кх вай. Даьлера салот-салам-моаршал хилда цунна. Вай пайхамар дӀаваьнначул тӀехьагӀа дозалгахьа шоллагӀа воагӀаш вола пайхамар ва из, ИбрахӀим пайхамар. «وأخبرهم أن الجنة طيبة التربة عذبة الماء». Царга дӀадувцалахь, ялсмале почва цӀена йолаш я. Хий хьаӀа, пресна, мерза хий долаш, хоза хий долаш я. «وأن غراسها سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Цига Ӏа дӀадувцаш дола хӀама, дӀаювцаш йола га хила из. «سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر». Уж азкараш, уж дукхагӀа вай мел йоах, из ялсмале кийчъеш тоае я-кх вай. Тахан дунен чу Ӏа Даьла дукхагӀа мел хьехаву, цига хьай моттиг тоаеш ва. Из дӀакхайкаделахь царна кӀаьнк, аьлар, йоах, ИбрахӀим пайхамаро. ТӀаккха цига кхы а лакхагӀа хьалтӀадаьлар тхо, кхы а лакхагӀа хьалтӀадаьлча, Сидратул-Мунтахьа яхаш хи бӀаргабайра шийна, йоах пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Из Сидратул-Мунтахьа яхар, сидра яхар лотос ба из. ТӀаккха мунтахьа яхар, крайний лотос яхар фу яхар да, чакхленгахьа баха, до предела баха лотос ба из. Из цох иштта цӀи хьаяьккхай, «لأن عند ذلك تنتهي علوم الخلائق». Дала хьа мел кхелла хӀамаш дий, малейкаш, цига дӀакхаьчача, уже цига дӀахо кхы фу доал хац царна. Цига цар Ӏилма чакхдоал. Кхы дӀахо фуд ховш дац. Цудухьа Сидратул-Мунтахьа аьннад цох. Цигача из хи описывать бу пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, малейкаш ӀотӀахувшаш. Иштта йоккха га хиннай из, малейкаш ӀотӀахувшаш из га хиле, яле, чӀоагӀа йоккха га я из. Но цун куц, цун шакал, цун форма описать даьд пайхамаро из. Мишта дар аьнна аьлча, цун гӀанаш дий, листаш цу тӀа ягӀаш йола. Да, пилий, слоний лергаш санна дар, йоах. ТӀаккха цун сомаш, да, кувшинаш санна, иштта цу хьисапех дар, йоах. Ну, доккха яхар дац, доккха-м кхы а доккхагӀа ма дий уж. Хьисап иштта дар цар, йоах. Цига из га кхы цун куц де везача, цун куц делургдацар, йоах, иззал чӀоагӀа йоккха, хоза га яр из, йоах. Цига Жабраил малейк юхадаьлар, عليه السلام. Со кхы даха бокъо йолаш дац, аьнна, кхы хьал ца доагӀаш юхадаьлар. Цига пайхамар ше дӀаволавалар. Кхы а лакхагӀа, عليه الصلاة والسلام. Вот цудухьа аьннад из, кхы лакхагӀа из доазув хоаддаь вай пайхамар воацар, صلى الله عليه وسلم, е малейк а, е джин а, е адамех кхы цхьаккха халкъ дац. Цхьачар дувц-м дувц, цига Далла юкъе, вай пайхамара юкъе, صلى الله عليه وسلم, цхьацца нах лаьттаб яхаш. Из бакъ дац, цох тешаш яц, хӀана аьлча, гӀайбияташ я уж, къайленаш я уж. Цига хар, цига фуд малт хинна вайна хов, ха вай гӀерте, е хаьдда Къуръан аят хьада деза, из хӀама дувцаш. Е хаьдда пайхамара, صلى الله عليه وسلم, къамаьл хьада деза. Къайленаш вӀашкара ювца бокъо яц вай. Цига из доазув пайхамаро мара хоаддаь доазув дац из, صلى الله عليه وسلم. Цига Дала къамаьл даьд цунца. Цига цхьачар дувц из вай дешал аттахьийя дий ламаза. Из аттахьийя цигара хьадаьннад яхаш. ТӀаккха Дала дӀадаьй, пайхамаро хьадаьй, е из цар дӀадаь къамаьл хезача малейкаша: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», тӀехьара шахӀадат доаладаь, иштта вӀашагӀделла да яхаш аттахьийя. Цунна бух бац. Аттахьийя цигара денна дац. Аттахьийя пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ше Ӏовессачул тӀехьагӀа асхьабаша дӀахьийха да, иштта деша деза. Кхы диъ тайпа доагӀа из аттахьийя. Цига даь къамаьл фуд, эггара хьалха 50 ламаз, 50 ламаз параз даь тӀадилла хиннад Дала. ТӀаккха тӀадиллачул тӀехьагӀа ялхлагӀа сигале Муса ма вий, ворхӀлагӀа сигале ИбрахӀим вар. ИбрахӀима чакхваьнна Муса пайхамара, вай пайхамар ӀотӀакхаьчача, Даьлера салот-салам-моаршал хилда массарашта, Дала фу декхар даь тӀадиллар хьона, хьа уммата? Даь 50 ламаз тӀадиллар. Дукха да хьона из, хӀай пайхамар. 50 ламаз хьа уммата делургдац хьона, хӀана аьлча, кхо ламаз мара дацар хьона Дала са уммата жугташта тӀадиллар, Ӏуйранни, делкъанни, сарахьи. Из де вӀаштӀехьадаланзар хьона цар. Юха а гӀой хьайна тӀера Ӏодаккха ала, аьттув е ала. Юха вахача пайхамара, صلى الله عليه وسلم, пхиъ тӀера Ӏодаьккхар. Юха пхиъ тӀера Ӏодаьккхача, Муса пайхамар ӀотӀакхаьчача, пхиъ тӀера Ӏодаьккхар цо. Уж а дукха да хьона. Юха а гӀой пхиъ Ӏодаккха. Иштта юха Муса ӀотӀавоагӀаш, عليه السلام, юха Далла духьал водаш, Муса ӀотӀавоагӀаш, пхиннга ӀотӀадоаладаьд из ламаз. ТӀаккха массаза дӀай-хьай ваха хул из? Ийссаза дӀай-хьай ваха из. По пять Ӏодоаккхаш, Ӏодоаккхаш, пхи-пхи Ӏодоаккхаш, пхиннга ӀотӀадоаладаьд. ТӀаккха пхиннга ӀотӀадоаладича, Дала аьннад вай пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, уж пхи ламаз да хьона, уж пхи ламаз аз декхар даь, парз даь чакхдаьккхад, уж пхиъ хьаде деза хьона, аьнна. Сай лаьшта тӀа, из да хьона, аьнна. ТӀаккха уж пхи ламаз цу тхьовра аз юхьара денна цу 50 ламаз дарий, царех нийса да хьона. Цаӏ хьадича, иттанна нийса хургда хьона. Цхьа хӀама, дика хӀама де дагадехача сага, из дика хӀама цо хьа ца дича, цхьан тайпа вӀаштӀехьадаьнна дац цунна из, но чӀоагӀа намерени хиннай цунна из дика хӀама хьаде. Цо из хьадеш санна Дала дӀаязъю кхоачаш. Цига Дала цунга хьааьнна къамаьл да из вай пайхамарга. Бакъда из дика хӀама де дагадехад цунна, из дика хӀама хьа а даьд цо. Иттаза деш санна дӀаязду цунна из, йоах. Цхьа во хӀама, цхьа хьарам хӀама де цунна дагадехача, хьарам хӀама. Бакъда Даьлах кхеравенна, е харцахьа да-кх ер аьнна, юхаваьннав из. Яздаьд цунна из ӀотӀа, йоах. Цо из хьадой, из хьарам хӀама, цкъа мара даь дац аьнна, цкъа мара ӀотӀа яздаьд цунна из, йоах. Из да Дала цунга хьааьннар. Цига вай пайхамар, صلى الله عليه وسلم, сайна эхь хетталца юхаихав со, кхы юхаваргвац со, аьнна, пхинна ламаз ӀотӀадоаладича, из юхаухача хана Жабраил малайка бӀарахьежаш, цунца дагавувлаш, хьона фу хет, юха хьалтӀавоагӀа со яхаш, цунца дагавувлаш, цо гӀо яхаш, иштта хьалтӀаихав из. Юхера пхи ламаз парз дича, цига юха Ӏокъалбаьхкаб уж. Жабраил малайки, عليه السلام, вай пайхамари. Юха цу Буракъа тӀа ӀотӀахайша, тхьовра дӀайихка латташ йола, цу Байтул-Макъдиса. Юхе цу тӀа ӀотӀахайша, цу бийсан сразу ше вижа иллача, цу Хьижра чу, цу КаӀбата юхе, юха хьавола а ваь, цига Ӏоваьккхав из. ТӀаккха юха на утро, хӀанз из дӀаала ма дезий, пайхамар, صلى الله عليه وسلم, йоккха муӀжизат ма йий из. Абу ЖахӀал хьатӀавенав пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цхьа хӀама долга гучадаьлча, фуд кхы керда хӀама дий, аьнна хаьттад, хӀанз фу аргда Ӏа, аьнна. Кхардаш санна. Де иштта цхьан бус МиӀраж хьоаяьяц пайхамаро. МиӀраж сигаленашка ваккхар. Из кхы а бакъдерг ма дац цар, харцдерг ма дий. Иштта цхьан бус Байтул-Макъдисе хинна, Иерусалиме дӀа а ваха, цигара цӀавенав со, аьнна, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. Цига вож вар велавеннав. Ай, фу дувц хой хьона, аьнна. Ши бутт дӀаводаш йола ха ма йий из, цхьан бийсан мишта дӀай-хьай вахав хьо, аьнна. ХӀанз Ӏайха сога аьннар, аз Къурайш тайпа бола кераста нах укхаза вӀашагӀтехача, царга дӀааргдий Ӏа, аьнна. Геттара гӀадвахав из, хӀанз пайхамара духьал даккха хӀама корадаьд, аьнна. А пайхамара дийзар из да, цо нах хьавӀашагӀтохар, из дӀакхайкадар. Цига чу аргда шоана, аьннад. Цига берригаш хьагулбаьб дӀакхайка, хьал укхо фу йоах. Иштта цхьан бус цу маьждиге хинна хьавенав, цӀавенав ма йоах, йоах. Цига чу сол чӀоагӀа белабенна цар цхьашаьра тӀоараш техар, йоах. Цхьашаьра бага пӀелгаш дийхка шокарчаш йийттар, йоах. Цхьашаьра керташ лийцар, йоах. Ванах хӀанз дувцар фуд укхо, аьнна. Цига Абу Бакр Сиддикъ волча бахаб татта. ХӀай Абу Бакр, эггара хьа хьамсара бочагӀа вола доттагӀа ма вий пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Цо дувцар хезадий хьона? Фу йоах цо? Де иштта Байтул-Макъдисе, Иерусалиме ваха венав ма йоах цо цхьан бийсан. Цо аьнна доацар ма алалаш, аьнна, аьлар йоах Абу Бакр Сиддикъо. Из да цо хьаяхар, аьнна, аьлар йоах. Нагахьа санна цо из яхе, из бакъ да шоана, аьнна, аьннад. Оаш-м из ма яхе, сол чӀоагӀа дар цо аьлча бакъвергвар аз из, аьнна. Цига чу пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из хьахезача Абу Бакр Сиддикъ хьатӀавенав пайхамара. Иштта, иштта де аьнна аьлча, хиннав шоана, аьннад. Ӏа из яхе, бакъ ва-кх хьо, хӀай пайхамар, аьнна, Абу Бакр Сиддикъо бакъваьв из. Цига хьо а ва-кх бакъ, аьнна, хӀай Абу Бакр Сиддикъ, Сиддикъ аьнна цӀи тиллай пайхамара. Пайхамарагара хьа мел хеза хӀама, цо из аьнна дале, бакъ да из, аьнна, Ӏакъал соцаш хиннав из, صلى الله عليه وسلم, цудухьа Сиддикъ аьнна цӀи тиллай цох. ТӀаккха дика да, аьнна, аьннад, хьо Байтул-Макъдисе хинна вале, тхо цу Шаме, иштта базара ухаш, из маьждиг довзаш да тхо дика. Пайхамар-м цига хьалхара ваха хиннав из маьждиг долча. ТӀаккха МутӀим ибн Ӏадий яхаш кераста саг хиннав. Укх Макка чухь вац, аьнна, аьннад цу МутӀим ибн Ӏадийс, сол дика из маьждиг довзаш. Цунна кор, наӀар, кхыдар, кхыдар, шедар довз цунна, аьнна, цун план. Хьадувцал, аьнна, аьннад. Нагахьа санна хьо бакъ вале, аз акхарга хьо бакъ ва аргда хьона, хьо харц вале, аз акхарга харц ва аргда хьона. Хьадувцал, аьнна. Цига дувца дӀаволавелча, йоах пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, бийса ма хиннай цу хана. ТӀаккха бийсанна деррига зувца хӀама наха. Цхьадола хӀама зийна хиннадац пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, зем баьккха. Сайна дагадоагӀачох со дӀадувца эттача, цхьадола хӀама дицдалар шийна, йоах. Цига чӀоагӀа гӀайгӀа йир ше, йоах, кхы чӀоагӀа гӀайгӀа яь йий хьогӀ аьнна хеташ хьалха. Иззал чӀоагӀа гӀайгӀа йир ше, йоах, цар харцвар кхераш. Цига Дала из маьждиг ше долча тайпа духьал да, Ӏакъила яхаш саг хиннав, цун цӀен духьал хьаоттадир сона из маьждиг, йоах. Цунна дӀабӀарахьежаш, иштта да, иштта да, иштта да аьнна, ше долча тайпа из описать дир ше, йоах, маьждиг. Цига уж дув биар цар, йоах, укхо деш дола куц, описани нийса да аьнна. ТӀаккха иштта из бакъ хилар гучадаьннад цар, но хӀаьта а цар кераста наха шоай тхьовра денз алар: «А, ер бозбуунча ва, укхо даьр сихьр да, вай колдовать даьд укхо», аьнна, тийшабац уж. ТӀаккха мара МиӀраж хьаяь яц пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший сигаленашка ваккхар. Цига хӀаьта а ветте харцбаьб. Цар тийшабац, харцваьв из. ХӀанз лоацца дийцар вай из, лоацца аьлча, из Исраъ, МиӀраж яхар, цох доагӀар из да-кх. Ӏабдул-Малик, Даьла раьза хилва хьона, баркал. Вай дӀадувцача хана юххьанца ма аьннадарий, Исраъ, МиӀраж царна хоттаденна хаттараш белгалдергда вай аьнна. Амма вай программа йоваха, уже дувцар сов хоза долаш гаьна даьлар вай кӀезига. Лоацца цхьаькха жоп долча бакъахьа хетар сона цхьан хаттара. ХӀанз цу бийсан, хӀаьта бийса укх деношка хьаоттаеш ма йий из бийса, хьаяхача Ӏаламнаха сацаю. Цу бийсан къаьстта ламаз дале, е марха дале, е къаьстта хӀама дий, доагӀаш белгалдий вайна лоацца. Программа хӀанз, дӀаерзийга йолаш. Ражаб бутт ма бий вайна, бодар тӀаккха 27-ча бийсан хиннай аьнна, вай аьннача тайпа. Иштта рои, мнени йоагӀа. Йолаш. А цу бийсан иштта конкретно ер ламаз де дезаш, ер марха кхаба дезаш дийнахьа, е цхьа азкараш, определённо азкараш е аьнна аьлча, цхьа цӀи тӀатеха Ӏибадат де аьнна аьлча, Такъийюддин ас-Субки яхаш Ӏалам саг хиннав. Дала къахетам болба цунна. «السيف المسلول على من سب الرسول» яхаш жай да цун. Цу чу из Исраъ, МиӀраж хьехача метте йоах цо, цу бус цхьаккха ихтифал дац йоах Субкис. Ихтифал фуд? Нах вӀашагӀбетталуш, цхьа собрани еш, из бийса езъеш, из ма де йоах цо. ТӀаккха Ибн Хьаджар аль-Ӏаскъалани хиннав, Дала къахетам болба цунна. «تبيين العجب بما ورد في شهر رجب» яхаш жай даьд цо, цу Раджаб беттаца хоттаденна дола хӀама. Цо цу чу хьайоах, из бийса белгала яц, из бийса дийна ма йий, конкретно Ӏибадат дац. Фатхьуль-Бари чу иштта хьайоах цо. ТӀаккха дӀахо Ибн Касира, ЗахӀабис, Ибн Раджаб аль-Хьанбалис, цар шоай жайнашка иштта хьайоах. ТӀаккха Хьафиз Ибн Дихья хиннав, Хьафиз Абу Шама хиннав, имам Нававийчун шайх ва из. «الباعث على إنكار البدع» яхаш жай да цун. Цо цу чу хьайоах. Ибн аль-Ӏаттар яхаш имам Нававийчун ученик хиннав, цо цу чу хьайоах. Из бийса белгала яц, из бийса белгала хилча кхыметтел, масала, белгала я-кх из, конкретно 27-гӀа бийса хиннай-кх из. ТӀаккха кхыметтел цу чу е ламаз де деза, е марха кхаба деза, е укх тайпа Даьла хьоахаве веза, цу чу гулам вӀашагӀкхийтта цхьацца е хӀамаш леладе деза аьнна, тхьовра Субкис ма аллара, жахӀал я из, бидӀат да из йоах цо. Ну, муӀжизат я из, муӀжизат фуй? Пайхамара Дала, صلى الله عليه وسلم, денна йоккхий Ӏаламаташ я уж. Кхы дӀахо цул йоккхагӀа ма йий Къуръан муӀжизат, яций? ТӀаккха бутт Дала боадбаьб, шин даькъе бийхкаб пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из муӀжизат я. Кхы дӀахо муӀжизаташ хиннай. Из муӀжизат гучаяьнна йола ха, из ха белгалъяьккха, отмечать мича бусалба наха. Из мо ер а кхы отмечать де дезаш дац йоах цу Ӏаламнаха вай цӀераш яха. Цудухьа вайна ха дезар фуд, из Исраъ вӀалла дийша веце а, бусалба вале саг, пайхамара умматах вале, صلى الله عليه وسلم, из Исраъ фу яхар да, лоацца хотя бы из мишта хиннад, МиӀраж фу яхар да, из мишта хиннад, из тахкар, декхар да вай. Из ха деза, а кхы дӀахо вай аьннача тайпара кхы белгала цӀи тӀатеха, цу бийсан де дезаш кхы хӀама дац. Даьла раьза хилва, баркал, Ӏабдул-Малик, баркал хьавара, уж хаттараш тхона хоза белгалдара. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва шоана, баркал. Хьамсара мехкахой, экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп дохьаш хьожаргда шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший дезар, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.